Bishi moina hoise video na ana toh. Kile kushi koile toh earning laga anibo kushi koile bi etia toh YouTube te rules and regulation guidelines toh bishi kara hoi jai. Thumbnail te hoile bi, nohoile koile description te hoile bi, title te hoile bi, earning koi kena aise koile toh phut strike mari de channel te na. Etu bi diktar. Etu nimite ki hi kuribo napare. Etu opor te aru moi bi kam toh bahar te alag kam bi bishi thake. Te etia ami khan earning laga bi anibo hoile bi ami khan yate YouTube bishi khuli ase. Ami khan manu khan bi YouTube toh na journey toh sosta nohoi de, bishi tan ase. Hoile bi kun khan mon di kena jai, etu khan nimite koi kena YouTube laga opor te olop khata ekta discussion kuribo, YouTube laga opor te technically kina kam kure, etu khan loi kena anibo. Kile koile moi olop tinta etia toh 2 sal par hoi ase, kuri kena ahi ase, moi laga experience koi dibo. To abhi toh ami khan YouTube apuni khuli kena channel toh run kuri ja time 4000 watch time, 1000 subscriber punchi kena criteria complete hoi monetization kuribo time. To monetization kura time te kuntu wala process thok pa thok ta thake, etu laga opor te. Apuni khan etu advance pra etia pai apuni khan etu setting kuri kena rakhibo lage. Bishi manu najane de, identity verification koi na. Identity verification nohoi kena ami khan aji channel history pra jabo. Kile koile moi ekta wala channel te bi ami toh identity verification select kuri kena rakha nai de, channel history select kuri kena rakhi de. Ena hoise koile etu verification toh tate olop sosta wala hoi. Tita identity verification select kuribo, etu time te ami khan ke circumstances pra hui inconvenience kunba log pai jai, kunba logote documentation thik nathaki koile verification fail hoi jabo. To ami khan aji toh khata ba kuntu momo select kurina rakhile sob pa bhal ase, etu sabo. Etia ami khan YouTube Studio te login kuru. YouTube Studio te login kura bi bishi manu YouTube Studio laga apps toh Play Store pra download kuri kena use kure. Etu download kuri kena apuni use nokuribi. Aru etu download kuri kena use kuri ase koile toh apuni khan Google Chrome hoilebi browser te hoilebi tate apuni khan website ko website login kuribo naparibo. Jodi ami kinaka dikhai ase, etu saile mon ase kushi koile apuni khan YouTube laga apps toh, Studio app toh download kurina thakise koile etu uninstall kuribi, aru main logote ami la piche piche sai kena kina kina kuri ase start kuru. Etia sobse age te sob manu la phone te browser thake de, internet browser thake. Hoise koile bi yate Google toh sob manu age sai de. Etu wala juntu yate Google dikhai ase na, etu wala Google koa nohoi. Etu wala te apuni khan nokuribo de. Moi dikhai dibo etia. Yate juntu aru apuni khan logote ekta thake, alag ekta. Etu juntu Google Chrome koi kena thake na, Chrome koi kena. Etu wala apuni khan dikhibo pari ase, etu wala. Etu wala Chrome koi kena thaka wala te ami khan etu pra hi YouTube Studio te login kuribo de. Kunba tu Google Chrome nathakibo, internet browser koi kena bi thakibo. Nohoise koile Firefox koi kena bi thakibo de. Apuni khan etu khan thakise koile bi through etu pra paribo. Hoile bi khali ami khan Google ekla tate pra toh naparibo. To ami laga purana wala channel laga ase. Etia toh 2 sal hoi jaise complete. Etu wala channel bi ami yate pra apuni khan ke dikhabole koshish kuribo. Yate setting koi kena ekta dikhi ase. Apuni khan dikhibo pari ase na nai yate? Setting koi kena, setting laga gear. Setting laga gear ekta ase. Ami etia zoom out kurina dikhai dibo apuni khan ke. Etu wala koi ase de, setting laga gear. Etu te click kuribo. Ketia etu te click kuribo, enaka pop up nutun ekta ahi jabo de. Nutun pop up aha de. Ami khan ki setting kuribole ase, yate general te toh etu ektai thakibo, apuni khan ke etu currency laga, etu US dollar. Etu US dollar te thakibole dibo. Next te, yate niche te apuni khan ke kuntu dikhi ase, yate channel koi kena ekta dikhi ase na. Etu wala te ami etia click kuribo. Channel te click kurise koile enaka ahi jabo. Etu khan moi step by step he apuni khan ke kobo de. Aji sob toh nokobo. Yate basic info te apuni khan etu keywords, apuni la channel toh ki laga line te ase, etu keywords, hashtag, text, etu khan nishina searchable, etu apuni hali kena rakhibo lage. Yate advanced setting koi kena ase. Next te yate juntu yate advanced setting koi kena ase. Apuni khan dikhi ase na nai, etu advanced setting koi kena thaka toh etu te ami khan click kuribo. Advanced setting te hoise koile toh sabi, apuni khan yate puribo pare. Etu khan sob moi aste aste kobo. Aji toh etia ami khan aru next yate juntu feature eligibility koi kena ase, last wala, etu wala koi ase de. Yate juntu feature eligibility koi kena ase, etu wala te ami khan click kuribo. Yate click kurise koile toh apuni khan ke moi etia zoom out kurina dikhai dibo. Sabi, yate apuni khan ke first wala te ki dikhi ase koise koile toh standard feature. Etu standard feature tu ki ase? Etu tu apuni khan channel khula loge loge pai jabo. Ena hoina etu toh enable hoi kena pai jabo de apni khan ke. Next te number 2 te ase yate intermediate feature koi kena ase. Etu toh kina hoina activate kuribo koise koile toh apni khan phone number verify kuribo lage. Phone number verify kurise koile toh apni khan video toh 15 minutes opor halibo paribo aru customize thumbnail, nijor para thumbnail banai kena etu thumbnail toh halibo paribo plus live streaming kuribo paribo. Bole yate number 3 te dikhi ase advance feature koi kena. Etu ekdam important ase de, etu advance feature de ki ase koise koile toh ami khan yate advance feature de yate juntu yate drop down arrow dikhai ase na, yate ekta drop down arrow dikhai kena ase toh, etu arrow mark V shape, V shape etu te ami khan etia click kuribo. Click kurise koile toh enaka khuli kena ahibo. Ena khuli kena aha te yate etu wala te sabi apni khan. Number 1 te ase video verification, number 2 te ase valid ID, number 3 te ase channel history koi kena. Toh ami khan etu monetize nohoa age para hi channel khula piche te ami khan etu sob accordingly enable kurina rakhibo lage. Ketia ami khan kun kun hoise koile bi yate number 1 etu video verification koi kena ase na, etu select kuri kena rakhibo. Ena hoise koile toh apuni channel monetization te process kura time te, potha time te, ketia 4000 watch time, 1000 subscriber pungji jabo, full monetization apply kuribo, etu time te apuni through video verification apuni la channel toh verify kuribo. Next te ase, number 2 te ase valid ID. Valid ID koise koile toh apuni etu ID card, apuni la PAN card nishina, voter ID card nishina, passport nishina, Aadhaar card toh nocholibo de, YouTube te Aadhaar card toh allowed nai, eligible nai. Next te ase apuni la driving license, etu khan nishina documents loi kena apuni verification kuribo lage. Etu documents bi thuribo, apuni bi face cam kuribo, ena hoina apuni verify kuribo lage. Next te last te yate juntu ase yate channel history koi kena ase. Ketia ami khan channel history toh select kuribo, etu select kuri kena rakhise koile toh apuni yate opor wala first wala video verification bi nalagibo, valid ID apuni la documents pra apuni proof kuribole bi nalagibo, hoile bi ketia apuni channel history te rakhibo, ena hoise koile toh apuni video hali thakibo toh na, apuni video hali thakibo monetize nohoa age pra hi, toh takhan etu through channel apuni la video pra hi etu verify kuribo. That means monetize hobo koa nohoi de, monetization process te ekta verification ahi jai, identity verification. Etu identity verification pass kuribole koi ase. Etu yaad rakhibi de, monetization complete hobo koa nohoi, apuni la identity verification. Etu nimite apuni khan sob pra bhal toh channel history ketia apuni khan select kurina rakhibo, apuni la video pra etu tai nijor etu pass out hoi jabo. Nohoise koile toh video verification hoise koile, valid ID hoise koile bi napare koa nohoi, pare hoise koile bi kunba kunba manu toh diktar hoi jai, kotha kuribo napare, nohoile documents thik nathake, nohoile documents toh ami khan bishi bhag laminate kurina thake, laminate kurina thaka documents toh ami khan ketia etu camera toh focus kuribo, takhan video call kura time te camera focus kurise koile toh exposure hoi jabo, nohoile light lagibo, exposure hoi jabo, etu time te reject hoi jai. Toh sob pra bhal toh channel history select kuri kena rakha etu bhal. Kun kun monetize nohoi kena ase, etia bi monetization apply nokuri kena thaka khan toh apuni khan etu video verification nohoile valid ID choose kurina thakise koile toh apuni khan monjor ase koise koile toh ami nishina yate channel history etu select kuri kena rakhibo pare. Etia yate kinaka ahibo etu moi aru bi apuni khan ke ekbar dikhai dibo. Sabi, apuni khan etu sob kura piche te yate niche te yate juntu yate ekta yate close koi kena ase, etu wala te ekta save koi kena ase. Apuni khan etu select kuri loa piche te apuni khan ke juntu yate save koi kena ase na, etu save koi kena thaka toh activate hoi jabo, clickable hoi jabo. Titya apuni khan yate click kuri kena save kuri kena rakhi lobo pare. Yate apuni khan ke setting la gear pabo. First te etu te click kuribo de. Yate click kurise koile next pop up ena khuli kena ahibo. Etu khuli kena aha te apuni khan kuntu koise koile toh apuni khan yate juntu yate channel koi kena ase na, etu channel koa te, channel la niche te channel koi kena thaka te click kuribo. Click kurise koile ena khuli kena ahibo. Khuli kena aha te apuni khan yate juntu yate first te ase basic info koi kena ase, etu te bi nuchubo. Advanced setting te bi nuchubo. Yate last te etu juntu feature eligibility koi kena ase, ami khan etu feature eligibility koa te click kuribo. Click kurise koile ena khuli kena ahibo. Khuli kena aha te yate niche wala te yate juntu yate number 3 te advanced feature koi kena ase, etu advanced feature koa wala te ami khan click kuribo. Click kurise koile toh enaka khuli kena ahi jabo. Khuli kena aha te niche wala channel history etu select kuri kena yate save te ami khan click kuri dibo. Yate YouTube Studio te ami khan kun kun hoile bi sob manu setting bishi thake. Etu thik thak ami khan kun kun hoise koile bi set up kurina rakhise koile hi ami khan laga video toh para tak YouTube pra push kuribo, recommend kuribo. Aru specially ami khan toh Nagamese pra kuri ase, toh ami khan regional language ase de, international language nohoi, regional language ase. English nohoile Hindi pra kurise koile toh bhal ase. Aru etu English aru Hindi pra kurise koile toh channel grow hobole time lagibo. Hoise koile bi ekbar grow start hua hoise koile toh grow hoi thakibo. Ami khan ketia regional language te video banabo, channel toh olop jolte push pabo, grow hobo. Hoise koile bi ami khan bhabna nishina tak pungjibole naparibole chance bishi thake. To hoile bi tate bi ami khan subtitle khan kina lagabo, kina kurina automate subtitle kuribo, etu khan bi sob piche te anibo. Yate kiman setting kuribole ase, thik thak kuribole ase, etu sob ekta ekta kuri kena loi kena ahibo.